To album śnieżny, lodowaty, nawiązujący tekstami do czasów pogańskich. No i co by nie powiedzieć, jeden z klasyków polskiej sceny black metalowej. A dzisiejszym albumem jest North from the Dark Past. Odcinek dedykuję Tomkowi S., jednemu z największych black metalowców świata. North zostaje założony w Toruniu w 1992 roku. W początkowym i środkowym okresie działalności parali się pogańską odmianą black metalu w jego surowej formie początku lat 90. XX wieku. W 1993 nagrywają demo Entering the Dark Kingdom, następnie As My Kingdom Rises, a w 1994 Promo 94. Debiutują w 1995 albumem pod tytułem Thorns of the Black Rose, wydanym przez Astral Wings Records. Ja zaś opiszę drugiego pełniaka, który ukazał się w 1998 pod jakże pięknym tytułem From the Dark Past, wydanym również przez AWR. Materiał został skomponowany w latach 1992-97, a nagrany w 1997. To jeden z tych albumów, które ukształtował polską scenę black metalową. Surowy, dziki o czarnej mocy i sile, z której został ulepiony, jednocześnie klimatyczny, przenoszący nas atmosferą do czasów przedmieszkowych. Krążek posiada w sobie specyficznego pogańskiego ducha, a gitary akustyczne oraz melodyjne zagrywki jeszcze bardziej wzmagają to odczucie. Sam North był centralnym członkiem organizacji Dębu i Orła, do której należeli m.in. Sacrilegium, Grom czy Wojnar. Odwoływali się oni do archaicznej, pogańskiej estetyki ginącej gdzieś w pomroce dziejów tych ziem. Jest tu wyczuwalny chłód dawnych zim pokrywających całą krainę woalem bieli. Jest również melancholia, którą posiadały ludy, gdzie słońca było znacznie mniej, lato szybko ustępowało miejsca jesiennym gusłom, a potem zamrażając wszystko wokół. To szorstkie, przesiąknięte złem dźwięki, które lecą na złamanie karku, na łeb, na szyję, aby podbić inne ludy zamieszkujące w nie tak znowu dalekiej okolicy. Tu rządzi prawo większego i mocniejszego topora. Po prostu nie ma zmiłuj. Albo jesteś twardy jak głaz, albo chłopaczyną miętką i nie ma dla ciebie miejsca wśród żywych. Innej drogi nie ma. Wokal Sirkisa jest pełnym nienawiści krzykiem, którego wspomaga od czasu do czasu Torn obsługujący wraz z Vermigorem gitary. Teksty koncentrują się na starożytnym pogańskim duchu, widzimy wojowników, bitwy, pradawne rytuały, które są emanacją siły oraz władzy. Krążek przepełniony jest specyficzną dla polskiego black metalu pierwotnością, której trudno szukać w zagranicznej muzyce. Jest tym kawał słowiańskiej duszy i tęsknota za przeszłością tych ziem. Produkcja jak na lata nagrania oraz miejsce, czyli Warrior Studio, prezentuje się całkiem przyzwoicie. Gitary topią sople zwisające z dachów, zaś perkusja kruszy lód zalegający jeziora. Jest piwnicznie, lodowato, ale instrumenty są dobrze słyszalne. Wokal trochę wycofano, zawiera on dużo pogłosu. Te wszystkie zabiegi jednak tworzą starożytny mistycyzm albumu. To 40 minut 100% black metalu, choć zatopionego w śnieżnej bieli i subtelnych melodiach. Najważniejsze jest to, że po latach From the Dark Past broni się znakomicie i słucha się tego obłędnie. Album rozpoczyna kawałek The Kingdom. Od razu jest siarczyście, ale z wyczuwalną dozą melancholii. Następnie wchodzi wściekły krzyk Sirkisa, a mroczny rytm perkusji nadaje emocji pogańskiej opowieści. Prowadzi cię ona w głąb tajemniczego świata, gdzie przyroda i zjawiska paranormalne prowadzą cię krok po kroku do konfrontacji z królestwem ciemności. Hymn to Winter rozpoczyna się gitarą akustyczną ze wzniosłym rytmem. Następnie całość przyspiesza, a gitary tremolują zajadle, czasem opierając się o melodię. Opętany wokal maluje obraz zimy jako czasu smutku, mrocznych rytuałów oraz pamięci o dawnych zwycięstwach. Jest symbolem chłodu i grozy. Utwór zamyka również gitara akustyczna, która dopełnia muzycznego kręgu. Just Another Battle zaczyna się bardzo epicko z melodeklamacją i gitarą akustyczną, do której dołączają elektryki, wygrywające ciekawą melodię, która się świetnie rozwija. Po chwili całość zostaje zmieciona przez zimowy, prawilny black metal. Tremola walczą z wirującą zamiecią. To opowieść o walce, honorze, bitwie, ale również o zjednoczeniu królestw przez zwycięstwo i krew.
Płytę zamyka utwór In the Circle of the Kings. Tu również początek otwiera gitara akustyczna, następnie wchodzi ciężki rytm z gitarą prowadzącą. Kawałek utrzymano w balladowym klimacie, wkoło widzimy zaspy śniegu i morza bieli. Wokal jest głównie melodeklamacją, ale również pojawiają się skrzeki. Mamy tu całą masę nostalgii, którą zamyka akustyczne outro. Tekst jest medytacją nad życiem i śmiercią, nad mocą wojownika pod przewodnictwem pradawnych znaków ukrytych w sile nocy. Czas tradycyjnie zobaczyć okładkę i wkładkę. Moje wydanie albumu jest z Black Death Productions z 2021. Na froncie widzimy majestatyczną fotografię górskiego lasu pokrytego śnieżną pierzyną, który przecina lodowaty potok. Chłodem i powagą bije na kilometr. W lewym górnym rogu logo zespołu, na dole tytuł. Na dwóch pierwszych rozkładówkach lecą sobie teksty na tle zimowego lasu. Na środkowej rozkładówce umieszczono kolorową wrzutkę z fotami zespołu. Dalej na 3 stronach widnieje dalsza część tekstów, a na ostatniej wewnętrznej podano informacje, gdzie i kiedy nagrano płytę, kto napisał numery i teksty, podano fotografa, twórcę layoutu oraz skład nagrywający. Poniżej widnieje sentencja. Och Winter, Mother of Pride, The Wild Blackness, The Frozen Fear, Black Warriors, Masters of White Kingdom, The High and Power, The Sword on the Snow. Wkładkę zamyka strona z herbem dębu i orła. Na białym krążku CD nadrukowano w czerni okładkę, a na niej tytuł i logo zespołu. Na stronie zamykającej pudełko na tle ośnieżonych drzew wydrukowano tytuły utworów, a pod nimi logotypy Black Death Productions i Demented Omen wraz z adresami www i adresami e-mail. North na albumie zaprezentował kwintesencję rodzimego black metalu. Z krążka sączy się atmosfera dawnych dni, więc możemy połączyć się z pradawną historią naszych przodków. A teraz zapraszam do oglądania kolejnego odcinka. Cześć!